Wel, mae Paul Gendry wedi tynnu'r gwartheg 40 o bare yma. Mae wedi tynnu nhw fewn i archwilio nhw'n fanwl i gyd, a Paul Gendry i gael coffa chi arwerthwr ydi o. Yn Mart Newark, a fodd ocsiwn i'r y flwyddyn llynydd ym Mhrydain, felly mae o'n ddipyn o foi. Dych chi bod y gwartheg, Richard, lan yn... Yn Newark na, ddo. Yeah. Na, dwi'n rhoi wedi bod draw i'r sel, ond mae'n dod yn... yn ganolfan eitha pwysig i'r gwarthag yr un, wedi'i gael yma sans, dwi'n meddwl. Ac wedyn dyna'r beirniad sy'n gynnu ni ar y gystadliaeth hon, ac fi wedi gweithio ar blaen, mae wedi'i eto. Llo'n gyfeithredu mawr yr gymdeithas yma yng Nghymru am dynnu bobl fel hyn i beirniad i. Wel, Richard, dwi'n meddwl bod na gwaith eitha anodd. Mae yna rhai pare erbyn i gael me. Oes, mae yna amolygfa pan maen nhw'n gyd mewn un rhes fel yna wan. Mae'n werth i weld ydy o. Ynddi. Ar ran, yn denu'n llygad i fy hun, dwi'n licio'r par o Charles, a dwi'n meddwl bod y limousins hefyd yn par da iawn. Ynddi, mae'r limousins yn hwyrach, a chyfod dim yn dweud bod y beirniad mae'n ei ochri fo neb, yna dim byd, ond dwi'n chyfod, ocsiwn i'r deo, a mae o'n ddyn masnachol yn ydi. Ynddi. A mae'n edrych ar bar o wartheg, a mae'r limousins yn edrych yn dda iawn, ynddi, a byd y gwir. Ond, mae'n top deud. Ond mae'n braf gweld, o'na ddosbarthiadau cri o gwartheg yr ucheldir yma. Dwi wedi gweld y bobl bysed yn nhw wedi dod lawr i'r sioe. Ie, ie, ie. Yma, ni'n i caroi rhyw glod i'r cyfryngau. Mae'n mhell gyreiddiol yma yng Nghymru wan, mae'n mynd dros y byd ar y sgai ac ati. A mae'n tynnu bobl corheri ffod allan. Dwi'n licio'r ein. Mae'r fiwch, yma'n gwybod y fiwch yn. Ac y Charles. Y bob peth o'n meddwl, Charles yn ei dilyn nhw. Mae o'n edrych bod o'n tynnu nhw gyd allan. Mae o'n desg, ond mae nhw'n dod yn mae'r glas hefyd, mae hynna'n par gwych tarw ifanc a heffer ifanc. Ynddi. Ti'n dod ymddio dipyn o'r glas? Na, erioed wedi dymlodd i'r llawer hwnnw. Mae nhw wedi bod yn cael ei nabod fel mae'n gwerthig pori da iawn. Mae'n bwysig i Siortin yn enwedig yr holl wartheg, ond a pawb bod gynnon nhw wartheg sy'n gallu pori, ydy? Ynddi, ynddi. A wrth gwrs, yn yr ardaloedd mynyddig, mae'n bwysig, ydych chi eisiau ni fel sydd gallu pori, er mwyn gallu gael ei nôl wrth darw, wrth gwrs, ac nôl a llôl i nofian. Ei, mae hwn yn tynnu allan yn ei gyfer. Ond gyda i feddwl te, mae'r tarw her i ffynna go. Mae hwnna'n... Di'r fiwch ddim yn lle twyd, ond dwi'n gwybod mae'n... Fel wedi'n stig yn arach, par dan eisiau heddiw ynddo. Ia, wyth wedi tynnu allan, mae wedi hanner un o, dydw. Di mae o. Mae rhai bod y safon yn ychyr iawn, bod wedi tynnu gymaint allan. A mae'r gwartheg. Ar South Devons wedi dod allan heddiw, oedd gathu ni ddim lwc ddoe. Na, fe. Di'r gwartheg dion allan den, di'r gwartheg dion. Mae o'n ddyn digon tal, mae angen fo'n dal i edrych lawr cefnau rhai o'r gwartheg yma. Mae o'n enwedig, mae'r scimitars yna, mae nhw'n anifeiliad mawr dydyn nhw. A ti'n gwybod, ti'n mynd meddwl bod cymeriad person yn newid yn ddychynllu pan fydd hadwellt am ei benno. Bei o bobl edrych dwi'n mynd i nabod gwaith nhw'n hadwellt yn hyn. Ei, scimitars allan, da iawn. Par da, glas allan. O, limbs allan. Ia, mae'r fiwch... Hwn ydi symwyd, fi ddim yn hir fan. Roedd y fiwch symental yn gethu'r brif o... Cilwb ar ddoed o. Mae'r tarwn o'n ein dafyd. Dwi'n meddwl fydd y symentals. A grŵp o bimp go grif, mae'n solaw. Efo symentals, mae'n o'n pob amser yn grin o'r grŵp o bimp. Sgan o drif atio, o'n fi na fi na'n o'n grŵp o bimp. Siarol e allan. Limos yn allan, Semadolf, glas. Naw te, beth? 1, 2, 3, 4. O na, mae yn... A Paul Gentry'n sticio at y cymandirol heddi. Nawr mae gen y eitha gwaith wan trio sortio hyn allan. Oes, oes. Wath mae hanfodion bridio am bob un o'r parin. Oes, oes, oes. Yn union be dych chi eisiau, pa hanfodion dych chi eisiau hon un o. Hist. And then?
yna troi rown o'r enna, o'n i'n meddwl bod wedi dewis o'r hynny. Cemental ddawr yma. Ynddi, a'r tarwn lumping o'r hynny. Ynddi, mae'r fywch, mae thed y fywch yma, mae o Dyffryn Banw gan Dafydd Jones yn y maes. Cer o yma. Go dda. Mae'r gwaed Cymraeg tŵl yr agorau gyd. Oes, a wyddos ti be, mae'r hyn Dyffryn Banw yna. Mae'r borro ar ymthau cacendolig yn ydy. Yn y ddaeth yn ni'n dywod oes. Lims edrych yn dda. A mae'r siarol yn edrych yn dda heddiw, mae'r rai fi weid. Lle mae'ch arian chi da, Iwan? Wel, dwi yn licio'r Lims yma, deud y gwir yn deo, ond ar Cemental sy'n agos iawn iddyn nhw. Yn anodd iawn wneud y penderfyniad. Mae'r Lims yma'n rhaid deg. Ond mae'n fiwch am nad dwi wedi gwybod, ond mae'n darwg o dda, dydy? Ynddi, dydy, dydy. He's familiar with the microphone. I haven't been given authority for you to sell any to the judge. Yma ni, i ni'n dal i ddod yn y gosach at yr awr wawr. Lle mae o dwe? Hist. Wydw i wedi bod yn un o'r ddau yna, y Cemental Snare. Nawr te, mae'n mynd i ddeud wan. Good afternoon, ladies and gentlemen, and first of all, obviously a massive thanks to the Royal Welsh Agricultural Society to invite me down here for this prestigious occasion. That's the first vote of thanks. The second vote of thanks is to see what goes into all these cattle, these stockmen, the time they put into that. So if you'd show your appreciation to the level of dedication that they do. Diolch i'r stocmin am ei llafur caled ar hyd y flwyddyn i ddod â gwartheg mallan. Four groups in front of me is a difference of young versus old. Four outstanding groups, it's so difficult to find a pair. Mae'r Beirniad Paul Gentry'n dweud bod hi mor anodd i ddewis yr hen a'r ifanc yn erbyn i gilydd yma. To get a band pair is quite difficult, and the outstanding cattle in front of us today in difficult terms with the conditions that we're all operating. Mae'n edrych ebyg i fi, mae gen i lygad ar y gwartheg symud hwnna. Fel ma'n nhw'n neis, mae'r haib i fi. Conwl! Ie! Cemental sy'n rhaid da. Ti'n bod ma'n rhywbeth mewn maint o'r sy'n yna. Y pŵer a'r cryfder yn rhywbeth oes. Mae yna fiches aco yn Llangwrddo yma'r fiches, a rhyw ddwsyn o fichol yn hwnt iawn. Rai neis o'i gilydd yna. Mae ni... JHMVG Wood sydd yn hwm, felly mae'r hein wedi dod dros clawdd offa. A'r limon sy'n yn ail o jaw, dyn ni'n mynd o'n tebwys. Ia, fiches pops, a mae y butcher ydy sydd tu ôl hynny, so ydy'r perchenog, so mae o'n gwybod beth mae'n licio. Mae'r hen darw, sy'n ma'n tŵn o'n seisio lot o fwstar, dim ond hwn. Mae'n wampin o oi. Ac y fywch yn cael gilwobr ddoi, wrth gwrs. Do, gilwobr yn y gorau'n soi ddoi. Yn yr Highland, yn yr Alban, so mae hi wedi cael y rhad a... Na ni, te wedyn ni, bois bach, y ffits yw i'r par. O wartheg bif gore yn mynd i'r Cemental a'r ail cilwbr yn mynd i'r Limousins.